i suahtak dandan in ah Pasian min phatnate nei ding hi hang. Pasian in a Tapa hong sawm, hong it ding le hong damsak ding, ka mawhnate maisak ding hong pai, amah nungta ahih man ka nunna man nei. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh, phamawhsak ken, zong lau bek ken, mailam hunte a khut sung om cih thei in, amah nungta ahih man ka nunna man nei. Naungekte zong aman hong kepsak, bangzah takin lungdam huai hiam? Tua sangin zong lungdam huai zaw lai, nungta ahih manin a hanguak bek om hi. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh, phamawhsak ken, zong lau bek ken, mailam hunte a khut sung om cih thei in, amah nungta ahih man ka nunna man nei. Ni khat ni ciang sihna kunkal ah, sihna kunkal ah haksa pi-in ka kah ding hi. Tua ni ciangin sihna zo zo in, sihna zo zo in, amah kumpi ahih lam ka mu thei ding hi. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh, phamawhsak ken, zong lau bek ken, mailam hunte a khut sung om cih thei in, amah nungta ahih man ka nunna man nei. Naungekte zong aman hong kepsak, aman hong kepsak, bangzah takin lungdam huai hiam? Tua sangin zong lungdam huai zaw lai, nungta ahih manin a hanguak bek om hi. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh, phamawhsak ken, zong lau bek ken, mailam hunte a khut sung om cih thei in, amah nungta ahih man ka nunna man nei. Ni khat ni ciang, ni khat ni ciang, sihna kunkal ah haksa pi-in ka kah ding hi. Tua ni ciangin sihna zo zo in, amah kumpi ahih lam ka mu thei ding hi. Nungta ahih man bangbang piang nungta ahih manin ah eite in man neite i hi hi. Tu-in ah a ban ah Calvary ah cih tawh Pasian min phatna nei lai ni maw? Kiphatsakna in kum sawt ka beisa, kei a ding kithat Topa don lo, kei a ding hong sih lam ka phawk kei, Calvary ah man piak lo hehpihna hi. Sik hi. Music pute buaisak mahmah hang ei guai. Bangbang le ngakte ta ni maw? Amau zong ahi theih tawh mah vong hi. Kiphatsakna kum sawt ka beisa, kei a ding kithat Topa don lo, kei a Manpha Sabbath. Manpha Sabbath, sikul manpha, thusinna hun siangtho. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Hong pai un Sabbath sang, thu manpha sinna sang. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Lai Siangtho sin in ngaihsun leng, nuntakna lam hong hilh. Thuman thutak Jesu thute sinna hun manpha hi. Hong pai un Sabbath sang, thu manpha sinna sang. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Itna aw tawh Jesu'n hong sam, ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang neihna ding, sinna hun manpha hi. Hong pai un Sabbath sang, thu manpha sinna sang. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. I hunte amna neihsakna tangna tuangcial ni maw? Thungen ni. Lungdam ei Topa, nangma hehpihna hangin ah Sabbath ni siangthote nong zatsak manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Nangman a kipatna pan a laizang a tawp dong nong gualzawhpih ding uh tin Topa Jesu Khrist min suan thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung kemcing biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tukal a ding kamngah simna hong nei masa ning. Amah in pawlkhatte sawltak nasep, kamsang nasep, thuhilh kawikawi nasep, pawlpi kem nasep le laihilh nasep cih bangin siam a tuamtuam sem dingin hong seh hi. Khrist pumpi a khanto theih nading ahi hi. Efesa lian 4, 11 pan 12. Sim kik ning. Amah in pawlkhatte sawltak nasep, kamsang nasep, thuhilh kawikawi nasep, pawlpi nasep le laihilh nasep cih bangin siam a tuamtuam sem dingin hong seh hi. Khrist Khrist pumpi a khantoh theih nading ahi hi. Efesa lian 4 neu 11 pan 12. Tun a banah Mission News genna hong neihsak ding Pa Khaino sam pah ni. Pa Khaino. Happy Sabbath. Ka ngah lian leng kisam zelzel in ah. Sim kawm, et kawm tawh, sim kawm tawh, gen kawm tawh, hong thuah gawp ning ei. Genkhelhna khong a om leng maisak bo. Sang lua nuai ang tu mai, hong ding mai ning. A tutung i Mission News pen Poland gamah Sabbath zuih ding lampi kihong cih thulu hi in ah, a gen pen Richard hi. Communist gam ahi Poland gamah university sang naupangte khempeuh in pen Sani ni Sabbath ni pen lai a sin lo uh phamawh hi. Ahi hangin tua sang naupangte lakah Richard ahi tua pa in pen Sani ni cikmah in lai sim nuam ngei lo hi. Bang hang hiam cih leh amah Sani ni kikhawm den, Sani ni Pasian min phat ding ut zaw hi. Tua kawmkal ah ni khat sangsiapi thak khat hong pai in ah Richard kiangah a lawmte khat in, Richard aw, nang pen tuni a kipanin Sabbath ni pen sang na kah loh phamawh ding hi. I sangsiapi hong tung thak pen cet mahmah hi. Sani ni lai sin kei ning na cih leh na puan lom zialin na ciah kul ding hi, ci-in hong gen hi. Richard pen lungkham om se lo in ah, bang le bang le ka vai khempeuh Pasian ap ning, a masa penin Pasian dong ning, Pasian tungah thu ngen ning, ci-in amah le amah hong kihanthawn hi. Richard zong tua a lawmpa genna hang tawh lungkia dek lo. Puan lom zialin ciah buang lo e. Hih sangsiapipa tawh kimu masa photphot ding hing, ci-in ama lungsim sungah khensat hi. Sangsiapipa tawh kimu le pen sangsiapipa tawh ama i ngaihsutna, sangsiapipa in Sani ni pen kong laihilhna na om loh phamawh ding, ci-in hong gen kha thei ding hi. Ahi hangin thu khat leuleu ah na om nop kei leh na Pasian, na biakna, na nipi pen, na upna pen thupi lo hi, hong ci kha thei ding hi, ci-in ama lungsim ah ngaihsun hi. Tua kawmkal ah Richard pen laihilh siapipa kiangah hong pai in ah, siapipa kiangah, kei pen Seventh Day Adventist pawlpi khat hing. Ko pen Topa Jesu le a nungzuite Mary-te a um hi ung, amau tawh kibangin Sani ni pen a siangthosak a, a tang ngiat hi ung, ci-in amah le amah hong kimeihsiat hi. Tua ciangin a tawpna, kei pen Sani ni pen lai hong sin thei lo ding ka hih manin, sia aw, lunghimawh mahmah ing, ci-in hong gen hi. Richard i up vet loh, ama i lamet vet loh khat ah, ama i lamet vet loh dinga sangsiapipa in bang ci hiam cih leh, na tu phot inla ka thugen hong ngai in, ci-in hong gen hi. Sangsiapipa in ama thu hong gen a, kei pen tuma kum khat lai-in a doctor lukhu nelkai ngah dingin US ah pai hing. US ka paina ah vanleng kuan ka tun ciangin ken koi tak tung ding, US ah ka mel theih khat zong om lo. Koi a pai ding, ken koi lam tawn ding cih zong bangmah thei lo hing, ci-in hong gen hi. US vanleng kuan ka tun tak ciangin ah, nupi innkuan khat in hong dawn in ah, tuate innkuan in hong pai in ko kiangah, hong tung in ko kiangah hong kinga in hong ci hi. Kei zong meltheih dang la nei tuan lo ka hih ciangah amau zui in ah, amau inn ah va tung in ah, an nek man ahi zong bang lo man teng pia ding ka cih hangin hong sang nuam lo uh hi. Ahi hangin kum khat tua bang tawh om neknek in kum khat tawntung amau neihsa ne, amau a ka zat theih teng zang cih danin ka om khit ciangin tuni dongin amau tungah bangci lungdam koh ding ka hiam cih zong ka thei kei hi. Ka lungdamna cikmah hunin mangngilh ngei lo ding hi ing ci-in hong gen hi. Tua cianginah sangsiapipa in nang zong Sanini tapidaw khat na hih mah bangin Sanini pen nang a dingin sang pelhkhuan kong pia hi ci-in hong gen hi. Richard in a lawmpa, Richard i lawmpa ahih leh a khial hi a, laihilh siapipa thak in Sani ni sima sang pelh ding pia in tua manin Sani ni in Richard in laisin ngei lo hi. Laivuanpi a vuan ciangin dotnate baih lua ahih manin Richard a dingin a sang siapipa in ama on theih nanga a bawl tawh kibang liang hi ci-in hong gen hi. Tuni in Richard Jankowski pen Poland gam Seventh Day Adventist pawlpi president ahi hi. University ah Sabbath a zuih theihna dingin Topa Pasian in bang cih huh cih cikmah hunin amah in mangngilh ngei nawn lo ding hi. Kei a dingin Sabbath zuih theihna dingin lampi a om lo tawh a kibat hangin Topa Pasian in bangci bangin lam hong honsak ding cih ka mukhia hi. Topa Jesu in zong Johan a lian 10 a neu 7 pan 9 sungah a mantakin ci lehang kei pen tuute paina kongpi ka hi hi. Keima hun ma-in a hong pai mite ahih leh guta buluhte ahih manun tuute in amaute thudon lo uh hi. Kei kongpi ka hi hi. Keimah tawnin a pai tuu khempeuh in amau huan, keimah tawnin a pai tuu khempeuh in lauhuaina thuak kha loin a ut ut un sungtum pusuak lo, lo nona mun ah a mu ding uh hi, ci-in gen hi. 2017 kuma note Sabbath 13na sumpi tawh Poland gam Hope Channel hun gelna adingin TV studio inn dei lamna ah hong huh na hih manun lungdam hi. Richard pen gam khempeuh i Hope Channel khutnuai-ah a kiphuankhia Hope Channel Poland adingin manmanin Pasian thu a gen sia khat ahi hi. I gamdang tangthu zak ding tua zah ciang hinteh, lungdam. Tun a banah Pasian min phatna hong neisak dingin ah, Tang Sangpi le a lawmte ding hi. Tua kikal sung sumpi donna hong neisak dingin ah, Nau Bawi Muang le a gei-ah a lawm tawh neihsak leu. Sumpi apna pen Pa Khai No mah in hi neihsak, apsak ding hi. Lungdam ei. Mangngilh dektak hang e. Sumpite ap ni. Itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh kidim ka nuntakna hong cingkem a vanglian kong biak uh Topa, lungdam ung ei. Nangma nong in thupha nong pia a, zan tawntungte, kalkhat tawntungte hong cingkem in, tu-in na Sabbath ni siangthote hong musak bek tham loin Topa, hih tak tengah nangma nong piaksate sumte tawmkhatte kote i ka phalzah ciat uh ka kikaikhawm uh hi. Topa, nangmah in hih sumpite a siangtho a namtui nong sansak inla, a kizat a kizekna a moibun sumte hong suaksak ta in. Pa aw, a cing a kemte tungah zong patau kang mei buluhte ahi zongin Topa, nangman hong cing kepsak ngiat ta in. Hih sumpite a siangtho namtui a nong sansak ding lunggulh in mawhna sawn dang nei lo hong ba Jesu min suangin na khut kuak muanhuai sungah a thakin hong ap ung vanglian kong biak uh Topa ka Pasian aw. Amen. Pasian min phatna hong neisak, mission news gensak le sumpi hong dongsakte tungah lungdam mahmah hang. Tun lesson sinna pai ding hi hang. Upate lesson makaihsak ding na Sia Thang Pu, naupangte bel Sia Maten makaihsak ding hi. Hello, i dam kim tek hia? Hih ci bangin mate lung cidam lungdam takin lesson hun khat kipan kiksak thei ding i biak Pasian tungah nakpi takin lungdam kong masa hang. Lesson hun i pai ma-in thungetna tomno ci khat nei ni maw? Vantung biak Topa Pasian, tuni in pawlpi sungah kipumkhat zia ding le pawlpi kalsuan zia ding kikum ding hi ung. Nangma Kha Siangtho nong makaih in, kote ngaihsutna kammalte hi lo zaw in nangma kiang pan hong pai thute kikum in a za a ngai mi khempeuh a ding le a genkhia mimalte a mahmah dingin zong nuntakna kilamdanna nang suaksak ngiat ta un. Ka hun a pat pan lai zong a tawp ma dong makaih in ci-in Topa Jesu min suang hehpihna kong ngen masa hi, vantung biak Topa Pasian aw. Amen. Lesson bangzah na le guai? Lesson bangzah na le nunglam pawl? Ha? Lesson sagih maw? A um ba gen le tuak bilbel a ci dan maw? Ina, kei a thulu pen, a kipumkhat Khazih pumpi maw, a kipumkhat Khrist pumpi ci leh. I Lai Siangtho kammat ina khatvei kisim khin ina, khatvei ken sim kik ning ina, tua khit ciang ina, a vekpi ina simkhawm ngeingai ni maw. Efesa a lian 4 a neu 11 pan 12 hi ina, a laibu a pua lo, Lai Siangtho pua lote ina phone pan ina etkholhsa na neihsak un maw, ken khatvei sim masa ning maw. Amah in pawlkhatte sawltak nasep, kamsang nasep, thuhilh kawikawi nasep, pawlpi kem nasep le a laihilh nasep cih bangin siamna a tuamtuam sem dingin hong seh hi. Khrist pumpi a khantoh theih nading ahi hi. Efesa a lian 4 a neu 11 le 12. Ok, khatvei vekpi ina simkhawm ngeingai ni maw. Khat, nih, thum. Amah in pawlkhatte sawltak nasep, kamsang nasep, thuhilh kawikawi nasep, pawlpi kem nasep le laihilh nasep cih bangin siamna a tuamtuam sem dingin hong seh hi. Khrist pumpi a khantoh theih nading ahi hi. Efesa a lian 4 a neu 11 le 12. A Lai Siangtho a sim a ta mimal khat ciat Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Guai, Lai Siangtho simna a en pak le hang mate, Pasian ina bangteng pia le, khatna, a khatna sawltak nasep pia, tua khit ciang ina kamsang nasep, tua khit ciang ina thuhilh kawikawi nasep, tua khit ciang ina pawlpi kem nasep, tua khit ciang ina laihilh nasep cih bang ina Pasian ina talent tuamtuam ci ni maw, siamna tuamtuam hong pia hi. Ina bek tham lo ina i pawlkhatte bang hi leh mate, hih teng sepsiamna zong a piak hon khat om maw. Gentehna bang a sawltak nasep na sem ding a, talent a piak zong om, tua khit ciang ina kamsang mate, laihilh, pawlpi kem talent a tuamtuam a piak khop zong om ci ni maw. Ina, hih tengah, tua leh hih tengah dena i gen daudau teng ci ni maw, dena i gen daudau teng, sawltak nasepte, kamsang nasep, tua khit ciang thuhilhna mate, pawlpi kemna, laihilh siamna cihte tuamtuamte pen bang a ding ci a le, khangno pawl dong dih ni hiah, taklam nawl, veilam nawl pawl maw. Bang ci a? Khrist a ding mate, Khrist pumpi a khantoh nading ci leh. Ok. Tua hih Khrist pumpi khantoh nading ci leh, tua a kigen teng ci ni maw, na ngaihsun vo le guai. Hih Khrist pumpi khantoh nading ci leng, tua leh hih Khrist pumpi ci ina mate, pumpi khantoh nading, Topa Jesu i pumpi taksa khantoh nading maw, ahih kei leh bang a gen nuam hi ding hiam cih tua kikum khawm pak leuleu ni le aw. A Topa Jesu pumpi mah ahi dia? Khrist pumpi khantoh nading ci hi ven maw? Gen nuam hia? Ok, hia, Sia Kim San ina pawlpi khantoh nading ci leh. A dang a gen beh nuam om lai dia guai. Ok, hih tengah mate, pawlpi khantoh nading. Pumpi ina, pawlpi hi ina, a lutang ina, Khazih ci mate. Ina tua mah bang ina tukal i sin ding pen, Efesa a lian 4 bup sung hi phial mai ei maw, Efesa a lian 4 sung hi ina. Hih Efesa a lian 4 ci ni maw, Efesa i thupuak, thubulpi ina, thubulpi ina bang hiam cih tak ciang ina, leitung leinuai mate na khempeuh, piansakna khempeuh gawm tuah ina mate, gawm khawm ina Pasian pen lutang hi ding hi cih pen, Efesa i thubul ci ni maw, tua hi ina, a tukal sung i sin ding ina, tua pen hi pah maw, Khazih pumpi mate. Cih tawh kisai ina hih tengah, gentehna hong piak vua, i pumpi tawh gentehna hong pia ve maw, i pumpi ina gentehna bang ina, i khut, i khe ina lam pai mate. Tua pen i khut in sem thei lo. Tua khit ciang ina i khut in na sem, i khe in sem thei lo. Tua khit ciang ina i mit in khua mu mate, i bil in sem thei lo cih dan. I bil ina khua za ahi zong ina, i mitin sem thei lo ci dan. Amau i panmun panmun tek a mate, amau i sep ding sep ding tavuan tek le amau i nasep ding tek khen in ah tua bang teng hong kigawm khop tak ciangin ah mate, nasep nading ah i khe pai tawh khit ciangin ah nasep dingte i khutin sem mate, i kam in ne tawh khit ciangin ah i mitin mu, i bil in za ci dan mate, tua teng kigawm khop nei nai tak ciangin ah i gilpi ah mate hong puak in ah tua i gilpi in ah mate amau i sepsa teng pen mate hong gawi zan ci ni maw, tha ah hong suaksak in ah tuate khempeuh a ding a nuntakna, nasep zawhna, thahatna hong suak mate. In ah tua gentehna bangin ah hih pumpi nate kikhen hen la mate, hih pumpi nate sungah kideidanna neucik khat mate, miksi i samzang cia khat mate, kikhenna kideidanna om le pen hih pumpi in ah a zawngkhal pumpi hi ta mate, a kiam pumpi hi ta. I telsiam hia guai tua mate? In ah hih pumpi na khempeuh meimaite sunglak panin ah miksi i samzang cia neu cilik maw, muh zawh loh dektak cia kideidanna kikhenna om a le pen hih kipawlna pen maw, hih pumpi pen a thanem hi ding, hong gilkial ding mate, hong zawngkhal ding ahih manin ah tua tawh kisai cih tu kal sung kikum nuam hang ei guai. Tua khit ciangin ah Khrist in pumpi lutang hi a, a pumpi pen siamna kidim mite in zangin ah pumpi kipumkhatsak mate, ama mun ciat ding a gen mah bangin ah ama mun ciat ah pawlpi mimal ciat in ah mate, in ah hih tengah pawlpi mimal ciat in ah dena i genteh mah bangin ah pawlpi mimal kim ciat in ah i siamnate ci ni maw, ei bang ZAC bang hi le pen music tum siam mate, tua khit ciangin ah a lam a kaih cih khawng, tua khit ciang media ahi zongin ah maw, sound system ahi zongin ah, tua khit ciangin ah a thupi a kigen ngei lo le thupi ka sak sim mahmah khat pen hih pawlpi a siamna tawh kisai a thungaih siamna mate, thungai hi lian ahi ve, tu phiuphiau. Khat veivei guai tut zong kisiam het lo hi ei. Biakinn sungah i tut siamna zong pen guai i pawlpi khantohna hi ei. I pawlpi pumpi mah hi ve mate. I biakna sungah ci ni maw, i kikhopna sungah i kihoho lonate zong guai nawngkai ahi maw, ci ding lai kei mate. In ah i ngaihsut ding mate. Tua khempeuh a kigawm ciangin ah pumpi cidam mate, pawlpi cidam cih pen tuni-in ah kisin thaksak nuam hang ei guai. Ok, Sabbath ni nitak ci ni maw, i hun bei kha le Sabbath ni nitak tawh pai pak ni in ah, Sabbath ni tawh kisai, nitak tawh kisai a gen beh nop om pak dia guai. Mai na piaksak veu vua guai khatin mate. In ah a gen nop bangbang ci ni maw, Sabbath ni tawh kisai nong din pah samsam kei vua le kei ing ding mengmeng ziau ding ka hi maw guai. Suak taktak a kikum khia ziahziah ni maw, i lesson zong nen un la. Kei tawh le Sunday ni sinna pai pak nei le maw, Sunday ni sinna kha sungah pumkhatna. Ci leuleu e le kha sungah pumkhatna. Efesa a lian 4 a neu 1 panin ah 16na. Tua Efesa a lian 4 a neu 1 panin ah 16na hong pia pah maw. Pawlpi kipumkhatna neih theih nadingin Paul in thu um mite koi bangin ah hanthawn hiam ci le ke, hih tengah Paul i gen in ah bang hong gen hiam cih tak ciangin ah Kha Siangtho tawh kipumkhat unla, kipawl siamna tawh. La gul, sei bang ahi a le. Hi pen. La sut sia, hi la gui. A ka bia dan maw, la sut siamna dan suak ve maw. In ah tua khit ciangin ah nambat nihna. A gualzawhna teng pulaksak a mate, Jesu pen lungdamna thu tangkona ah hehpihna bulpi ahihna zong pulak in, pawlpi mite kipawlkhawmin cidamna, khantohna le Khrist pumpi sungah pumkhat suahna nei ding hanthawn hi. Efesa a lian 4 a neu 11 panin ah 16na ciang a maw. Tua khit ciangin ah Paul in ah bangci gen lai hiam cih tak ciangin ah Paul in Khrist kici limlim note nuntak zia dingin a hong deihna tawh a kilawm a kituakin na nuntak nadingun, ci-in ah hanthawn hi. Paul mah in ah kalsuan cih kammal khat na zang kua uh a, gamtatna nuntakpih zong cih thei hi, ci Efesa lian 2 a neu 2, tua khit ciangin ah a neu 10na cihte maw, tua khit ciangin ah thu-um mite in kipumkhatna a neihna uh tawh Pasian ngimna lianpi kilangsak dingin Paul in tha pia hi, ci maw, Efesa lian 4 a neu 9 le 10na maw, hih tengah khatvei en kik pak ni maw. Thu-um mite in kipumkhatna a neihna uh tawh, mate, ei thu-um mite na, mate, ZAC pawlpi in ah kipumkhatna tawh ci ni maw, a kipumkhatna tawh Pasian ngimna lianpi kilangsak dingin Paul in tha pia hi, ci mate, hih tengah guai, kong dot nop ah ci ni maw. Thu-um mite kipumkhatna neihna uh tawh Pasian ngimna lianpi kilangsak ci leh hih ei pawlpi ci ni maw, ZAC pawlpi kipumkhatna hangin ah Pasian i ngimna i kilatsak ding pen bang ai dia guai? Thumanna. Lungduaina. Itna. Tuate banah mate kiniamkhiatna cihte tawh khit ciangin ah, thunemna maw, nunnemna tawh khit ciangin lungduaina cihte pen nuntakpihna in ah Pasian i ngimna kilangsak hi ci maw. Tuate in ah kipumkhatna pen hong makaih thei ding maw. Hihte sungah kiniamkhiatna mate pawl sungah ci ni maw. Hih kipawlna peuhpeuh ah ci ni. Kipawlna peuhpeuh ahi zongin ah i pawl sungah kiniamkhiatna mate, kiniamkhiatna hih siate gen theih zel mah bangin ah mate, nang cih, kei cih nong cih zawh kei a leh nang cih cih dan khat ahi na, nang cih a hisak hi ni mate, a kitel belbualna Zopau zong siam mel lo ve kei maw. Ina kiniamkhiatna mate, kiniamkhiatna tawh khit ciangin ah, thunemna, nunnemna ci ni maw. Ina tawh khit ciangin ah lungduaina, lungduaina cih khong pen thupi mahmah mate. Tu le tu a i zat theih ding mate, i kisin pah setset theih ding ci ni maw. Lungtomna, heh baihna cih khong mate, tawh khit ciangin ah kiniamkhiat lohna mate, tuate khong pen bel sin kul lo mate, i sungah a pi a omsa maw, gong thu vive omsa hi na, kiniamkhiatna cihte khong mate, lungduaina cihte khong pen tu le tu a i zat theih pah ding ci ni maw. Tuate in ah pawl sung khantoh nading le Khrist i ngimna ah hong makaih thei ding ci ni maw. Tuate in ah hih kiniamkhiatnate in ah thupi mahmah hi ci. Tua khit ciangin ah hih tengah Paul in mun tampi ah kiniamkhiatna telkheh zel hi ci maw. Kiniamkhiatna tawh kisai pen Paul in ah gen mahmah hi. Efesa lian 4 a neu 2na, midangte thupi ngaihsut zawkna ci leh kiniamkhiatna maw. I kiniamkhiatna pen midangte thupi ngaihsut zawkna ci ei leh guai. Hih tengah midangte thupi ngaihsut zawkna cih zawk pen guai lem khin mawk ding maw le. Kei bang kulsa khol lo ka ve. Le la maw. No bang ci ngaihsut? Kiniamkhiatna in ah mate midangte thupi ngaihsut zawkna ci ei leh. Ei pumpi sangin ah midangte thupi sak zaw ding maw le. Nupi pawl bangci mu i hia? Ei pumpi bangin ah midangte zong it ding. Ok, a dang gen nop om lai dia. Kiniamkhiatna, kiniamkhiat in ah ei pumpi sangin mate, midangte thupisak zaw ding i hiam? Ei pumpi mah thupisak zaw ding. Khatna ei pumpi ki-it bangin ah midangte it ding mate, tua khit ciangin ah nihna ei pumpi mah masak ding. Nui phot vo, guai, nui phot vo. Ai thei thu hi. Ci ei leh, tu leh guai hi na mate bang hong hilh nuam ahi dia? Kiniamkhiatna tawh kisai mate. Kiniamkhiatna tawh kisai Paul in limgen mahmah maw. In Efesa lian 4 a neu 2na tua khit ciangin ah midangte thupi ngaihsut zawkna ci leuleu Efesa a lian 2 a neu 3na maw. Tua leh hih dotna pen ken kong dot tawm ahi maw, ken kong dot tawm ahi. Ina a dawng nuam i om lai dia? Midangte thupi ngaihsut zawk, thupi bawl zawk cih lungsim nei leng bel midang tawh kitotna bel tawm zaw deuh dingin kei bang mu mawk ing ei. Ahi zongin ah thupi bawl zaw, thupi sak zaw ci-a eima kikhawl ding tanga midangte piapia i sum a pai nei teng, i an lim nei nono teng va pia kei ding ci hi lo in ah, midang tawh kipawl theih nading, i neih theih nading in ah midangte zong it thei a, midangte thupi ngaihsut zawk dan lungsim nei hi lehang hi. Kitotna om lo ding khuavak tang zaw ding hi cih khat a deih diam? Midangte thupi ngaihsut zawkna i cihna zong a thupi mahmah in ah, a Manglai a en leng pen self denial mate, ei le ei kinial masa ding cihna hi in ah, gentehna in ah an dawh i ve mate, an dawh in ah, okay, nang masa ko, nang masa ko, nang masa ko, lady first mate, ai ta zong ah upa zaw, midangte tuate tutna zong tua dan mah, tua, tua, tua cihna. Ahi hangin ah, ci mai ni. Tua pen midangte masak den ding cih zong pen khat om hi. Makai khat hihna ahi zongin ah a kisamnate ah gentehna in ah, Sia Isaac Pau hi, mate, Isaac Pau pen amah Aussie tung khin e maw. Tua in ah Malaysia ka tun tung un ah ci. Ka tun tung un ah, Laitui hi ve aw mate amau pen. Ahi in ah Laitui khua kipawlna khat ka neih sawm uh in ah, meeting ka bawl uh in ah mi 15 ka pha uh ci ve. Mi 15 ka pha uh in ah tua pen a tu ka uh mate, kipawlna min pen ka gel uh ci ve. Ka gel uh in ah tua tak panin ah, bang ci hiam cih leh, mal nih, nih ci mai ni maw, amah gentehna in ah, an lang kipawlna bang hi leh, AKM ci ven mate, tua pen gentehna AMK maw bang ci dan a, nam nih pen, tua pen ka deih tuak uh ci ve. Mi 15 lak pan a 14 in ah khat deih. Khat pan ah khat pen cite ta ci ve. Cite ta in ah amah lah, a cih loh pen a dang ci nuam ve lo, cite ta i te a. A dang teng ka kingaihsun uh in ah, baw guai, kipumkhat nading ahi a leh ama cih ci mai ni ci in ah, ama cih tawh ka pai uh ci ve. A tamzaw bel hi sam lo. Ahi hang a kipumkhatna masak ahi na. Ahi hang tua a min tawm khat a kikhel man in ah, amau i movement le a khua kipawlna pen a khial hi tuan lo. Tua pen kipumkhat nading a amau ngaihsun siam e maw, ngaihsun siam in ah tua dan hi in. Ahi hang in ah khat veivei ciang in ah khat in khat cite ta in ah, ahi hang a tua pen i ngaihsut kik ciang a a dang khat i a sukkhak ding ahi a leh kigen thei tuan lo e maw. I ngaihsut siam mahmah zong, i pilvan siam mahmah kul in ah, hi tak ah midangte masakna ci mai ni maw, midangte masakna ah tua i cih mah bangin ah kiniamkhiat ci ding in ah, a tawntung a kiniamkhiat ding cih dan hi tuan lo e maw. I sepna, i bawlna ahi zongin ah, hih Jesu in ah bang ci hiam leh, amah le amah maw, selfishness, angsung khualna pen pai in ah midangte thupitsakna mate, tua a zatna pen tua i bang khatna hi in ah, tua khit ciangin ah, hih in ah bang om hiam cih leh i gawl ding pen kipumkhatna mah hi maw, kipumkhatna. Tua kipumkhatna Khrist sungah mitsuan in ah tua kalsuan ding cih pen a poimawh mahmah hi in thei ing ei, lungdam. Ok, hih kiniamkhiatna tawh kisai mate. In ah kiniamkhiatna i cih tak ciangin ah mate, a hi lo lam mate, ginat loh lam le man nei lo lam cih lam hi lo zaw in ah mate, kiniamkhiat i cih tak ciangin ah khat veng gen lai ning maw. Ginat lohna lam le man nei lohna lam cih lam hi lo zaw in ah, bang ci hiam cih leh, dena hiah Pa Mung i gen mate, midangte tawh kizop siamna mate, midangte tawh kizop theihna ci ni maw. Midangte tawh a kikholhkhop theihna pen, tua pen kiniamkhiatna hi zaw hi cih lesson i hilhna ci ni maw. Tua khit ciangin ah Sunday nisinna a tawpna dingin ah a nunung pen in thuakzawhna ahih kei leh lungduaina maw cihte hi a, hong kiphinphin ciang nangawn in thuak zo ding cihna ahi hi. Ci le gaw in kiphinphin le bel nak thuak zawh kei ta in ngai kei bang. Hih bang siamna peuhmah in eimah kithupisak luatna hong pelsak thei in midang zong thupisak thei ta hi. Ci le guai hih hong kiphinphin le heh mah lo ding maw? Khat vei nih vei kiphin te khawng bel kithuak zo lele maw? Kiphinphin ci bel kei bang bel a ut lo, a ut lo. Ok, tua leh hih bangte in ah mate i thuak zawh tak ciangin ah ci ni maw? Guai, tua leh hih kiniamkhiatna thuak zawhna tawh kisai themcik khat a gen beh nuam i om lai na. Mai na piaksak in la guai, khat vei in gen lai ve vua. Hong request hi mai ing. Hello. A kizan a. Tua mi thupi ngaihsut zawkna a cih pen thupi ngaihsut lua liangin ei nek tang ding bang pian en ngawlin sih lawh cih bel piang thei sam ken cin. A om a le zong nek khop ding hin cin. In mi khat peuhpeuh mate simmawhna le neu muhna tawh bawl lo ding cih a gen nuam ahi zaw diam cih khat kei ngaihsutna hi ei a man diam ah. Ok. A gen beh nuam mai dia, man. Man lian hi zong ci thei keng, man kei hi zong ci thei keng mate, i lungsim sungah i muh i pulak khiat thu pen ken thupi sa ing maw? Tua hi tak ciangin tua i lungsim a hoih pen le Lai Siangtho tawh kituak pen hi i cih bangin ah kalsuan thei le hang bel Topa dingin ah khuavak ma tangkhiasak leh, gah tampi a gah khia mimal pawlpite i suak ding hi cih ken pulak nuam ing ei. Ok. Tuate mate, kha sungah kipumkhatna ci ni maw? Kha sungah kipumkhatna dingin ah kiniamkhiatna, nunnemna cihte maw, thunemna tawh khit ciang lungduaina cihte tawh khit ciang a kiniamkhiatna cih tak ciangin ah ginat lohna lam hi lo zaw in ah mate, in ah man nei lohna lam hi lo zaw in ah mite tawh kizop siamna ci ni maw? Tawh khit ciang ah hih kiniamkhiatna in ah mate, mi khat pen simmawhna ahi zong mate, neu etna ahi zong in ah tua pen i zat loh ding mate, kha sungah i kipumkhat ding ci ni maw? Kha sungah kipumkhatna hi leh pen thunget khopnate hong pai ding mate, Pasian min phatkhopnate hong pai ding. Tua thunget khopna Pasian i phatkhopnate pen nuam kisa ding mate. In ah tua pen kha sungah kipumkhatna ci ni maw? Tua khit ciangin ah Monday ni sinna pai ni maw? Monday ni sinna sungah khat sungah khat in omkhawm. Mate, khat sungah khat in omkhawm ci ni maw? A guai hih hun ngaina saupi tak kikuppih nuam gawp sing aw. Hih tengah en ni maw leh, Paul in pawlpi pumkhatna nam sagih a cih teng hih thu teng tawh bang bawl sawm hiam ci leh maw, hih tengah en suk ni maw, Paul in ah bang teng gen hiam cih. Paul gen pumkhatna sagih teng pen, dena i gen mate laigui bang pian hi a ci maw, Efesa khua lapi khat hi leh kilawm phial hi ci maw. A gualsukna a nih gelin pum khat suak zel hi a, pumpi khat a cihte, pawlpi in Khrist pumpi cihna maw. Pum khat i cih tak ciangin ah pawlpi in Khrist pumpi a cihna hi ci. Tua khit ciangin ah kha khat a cih tak ciangin ah kha khat a cih tak ciangin ah Efesa a lian 4 a neu 4-na ah, a thum, thumna khat pen maw. A thumna khat pen, a thumna maw. Khat pen tua khit ciangin ah lamet khat bek mate. Lamet khat bek tua khit ciangin ah guallelhna in thu nam thum hong pia leuleu a, Topa mate, khatna, Topa khat, upna khat. Hi in ah, upna khat a cih tak ciangin ah Khristian upna guipi teng maw. Tua khit ciangin ah, tuiphumna khat. Hi in ah, a thukhupna, mi khempeuh Pa ahi Pasian, na khempeuh ah kicinna maw, Efesa a lian 4, a neu 6-nate ah kimu thei hi. Khat sungah khat, ci maw, Efesa a lian 4 a neu 4 panin ah 6-na en le hang. Topa khat mate, upna khat, tua khit ciang tuiphumna khat cihte mate, tuate in ah, a kibang, a kipumkhat vive hi hang cihna maw. Pawlpi pumkhatna ah ngaihsutna nam nih om cih phawk in, ci le guai, hi tengah khatna bang hi ding hiam cih leh kha lam thu. Kha lam thu maw, kha lam thu na pumpi khat, sagih teng sungah zungkha hi ci maw. Tua khit ciangin ah a nihna ah hih kipumkhatna in khantoh nang hanciamna zong kisam hi ci leh, khatna ah kha thu lamah kipumkhatna maw, kha thu lamah kipumkhatna. Tua kha thu lamah kipumkhatna in ah bangci khantoh nading maw, khantoh nang pen hanciam kul hi ci le guai. Hih tengah bangci hanciam ding ci ni maw, hih tengah dotna kidong leuleu ni in ah, number khatna, hih upna pumkhatna sungah ci ni maw, hih pumkhatna sungah, kha thu lamah, kha thu lamah i pumpi a khantoh nadingin ah, hanciam zong kisam hi ci leh. Tua leh hih kha thu lamah i khantoh nadingin ah ci ni maw, hanciamnate in ah bang hi ding hiam cih a gen nuam i om dia? A gen nuam om lo maw? Nungak pawl le nupi pawl. Paul in ah hih kipumkhatna ngaihsutna nam nih hong pia maw? Khatna kha thu lamah, tua khit ciangin ah hih kipumkhatna sungah khantoh nang hanciam nading mate kisam hi ci. Tua leh hih Paul, kipumkhatna sungah ci ni maw, kipumkhatna sungah i khantoh nadingin ah hanciamna kisam ci te, tua i hanciam dingte pen bang ahi ding hiam? Mate. Bangci leng mate khangto ding hiam cih tua, i khantoh thei ding ci ni maw? Kiniamkhiat ding mah hi lo dia, ci le hih tengah khat in. Ok, dena i gensa teng mah ci ziau ni maw, kiniamkhiatna. A dang a gen beh nuam om tuan khang maw? Thungetkhopna cihte mate hong hi ding hi, ci hih tengah Pa Mung in. Cena a nuai a paisuak le hang. Hih kipumkhatna mate kisiatsak khakna hangin ah dahna kahna om thei zel hi, ci leh kisia thei dahna. Bangbangin kisiatna hong om kha ta leh Pasian in Khrist sungah nasemin pawlpi a pumkhatsak nadingin nuam unla, upna thugui-ah kha pumkhatna nei thei veve i hih manin ah lungdam veve ding hi hang, ci leh. Tua bang hi peuh leh hih kipumkhat nang nasepna thahat thei veve ding a, Pasian nasepna thei sinsenin na sem thei ding hi hang, ci maw? Inah, hih tengah mate dena, hih kipumkhatna sungah ci ni maw? Kipumkhatna sungah, kisia thei ci se maw, hih tengah a kammal zat inah hih kipumkhatna sungah mate a bangci thanemna ahi zongin ah hih i kipumkhatna a susia thei nate pen om thei dan ahi ve maw. Inah tuate inah bangci tuate om zenzen hangin ah mate Khrist sungah nasemin pawlpi kipumkhatsak nadingin nuam unla mate upna thugui ah kha pumpi khat nei thei veve mate upna thugui ah kha pumpi khat nei thei veve i hih manin ah lungdam veve ding hi hang ci maw. Kei tawh le Monday ni sinna a gen beh nop om dia guai. Ale, tua Monday khat sunga khat ci-in ah lesson in khat vive sagih ci ven, en sagih i mu maw le khat vive. Bangzah mu hi a le? Na simsin uh a bangzah mu hi a le khat vive. Tua Thang Pung dot maw, Sia Thang Pung dot i hanciam ding pen den ciangin a Khualpi in ah Lai Siangtho hong simsak hen la, Efesa a lian 4 sung lemsa na koih inla. Khat vive bangzah mu hi a le, seni bel sagih ci ngel ve na. En bangzah mu? Genkhawm dia, khat vive sagih teng. A khatna bang pumpi khat. Pumpi khat cih ciang pawlpi maw, hi pah. Pumpi khat, kha khat, lametna khat, thum hi ta maw. Topa khat, upna khat, tuiphumna khat. Guk pha ta. A sagihna hi le. A sagihna bang, sagihna bang, Pasian khat. Khat vive sagih maw. Khat vive sagih teng pen in ah khiatna nei mahmah in ah Adventist ten bang i thupisak diak pen sagih. Adventist ten a mawk thupisak lo in ah Lai Siangtho in thupisak ahih manin ah sagih pen in ah kicinna. Tua khat vive sagih teng a kigawm teh kicing ta, pumkhat ta. Tua pen Lai Siangtho i a khiatna dan maw. Hi in ah tua khempeuh khat vive sagih teng pen a veka khat, khat sunga khat ahi ta ve le. Tua khempeuh a kipumkhat thei ding i lam panin ah bangci hanciam ding hiam cih leh Efesa a lian 4 a neu 3. Ngai pak ni a le. Efesa lian 4 a neu 3. Hello, hello, okay. Efesa a lian 4 a neu 3. Kha Siangtho kimakaisakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. I hanciam nading pen Kha Siangtho kimakaihsak ding zaw. Kha Siangtho i kimakaihsak loh teh ci le sa in hong makaih ahih manin ah tua kipumkhat nading pen om thei nawn lo. Den a Sunday sinna a kiniamkhiatna, nunnemna, lungduaina cih teng pen om nawn lo ta maw. Tua teng ci ni ei le. A dang gen nuam om lai dia, Monday ni sinna tawh kisai. Ok, kitel pah in, ok, tua siapa gen kitel pah mate. Hi in ah, Kha Siangtho kimakaihsak ding mate. Tua khit ciangin ah Tuesday ni sinna paito pak ni maw. A kilamto Khrist silpiak hong pia pa, ci leh. Kua hi silpiak i cih pen bang ahi dia? Kha Siangtho silpiak cihte bang ahi dia? Dena i gen siamnate amah a gen nuam ahi dia? A kam ngah teng maw? In, ok, tua leh, hih tengah, Tuesday ni sinna en leuleu le hang, Efesa a lian 4 a neu 7 panin ah 10na hong pia in ah hong sim ning maw. Eite khempeuh in citna tawh Khrist in hong piaksa siamna a tuam khat ciat i ngah hi, ci maw. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah a sanna munah paito, a sanna munah paito ciangin matsa salte tampi tak paipih a, mite tungah letsong a pia hi, ci leh vantung a kahtoh ciang a cih pen phawk phadih in, tua thu in Khrist zong eima leitungah hong tuaksuk takpi cihna ahi hi. Tua hong tuaksukpa mah in vantungte khempeuh sangin a sangzawkna ah kahto dinga, vantung buppi in amah tawh kidim ding hita hi ci. Tua leh guai hih teng in ah, hih Lai Siangtho mun ah bang a gen nuam hi ding hiam? Hih tengah bang thu piang a mate, Paul cihnopna bulpi in ah bang hi ding hiam cih leh, kei hih Lai Siangtho a cihnopna hi a, siapa mah in mate, Sia Thu Mung mah in ah hong gensak pak mai hen aw guai. A dotna pen maw, vantung a kahto ciang a cih pen phawk pha dih in ci maw, vantung a kahto cih ciangin ah, tua thu in Khrist zong eima leitungah hong tuaksuk takpi cihna ahi hi ci. Tua hong tuaksukpa mah in vantungte khempeuh sangin a sangzawkna ah kahto dinga, vantung buppi in amah tawh kidim ding hita hi ci. Tua in ah, hih tengah bang thu piang a mate, Paul cihnop bulpi in bang hi ding hiam cih leh, Tua sinna lian pen Friday sinna thukhupna om in cin, tua sim leng a kician pen mai dia. Aw, thukhupna kician takin ki-at ei. En a tom a gen le hang, a kilamto Khrist silpiak hong pia pa ci-in ah, kilamto, kahto cih khit nungsang pen tuaksuk cih pen kician lua mahmah hi mate. A nuai lamah om khin kei leh kahto cih bang thei lo dei cianga, a nuai-ah a niamna munah om khin in ah Jesu hong tuaksuk cih pen nial theih lo hita hi. In tua pen kilamto in ah vansang pen a munah kahto in ah silpiak hong pia a, tua silpiak pen a tomin gen le hang, amah a kilapto, a kahto khit ciangin ah silpiak hong pia a, Pentecost ni-in ah Kha Siangtho mitmuh theih dingin, zak theih dingin hong kibuaksuk hi. Mate, ni khatin thu um mi tul tampi kibehlap hi. A tomin tua maw. Ina silpiak, a kilamto Khrist in silpiak hong pia ciang a kician zawna ua Friday thukhupna om ahih teh maw, den ciang Friday tun ciang tua hi gensuk khawm ni na. Hih tengah ken khat hong dong ning ei. Silpiak hong pia pa cin tua silpiak teng pen i kam ngah sungah om hi. Tua le silpiakte i teel thei diam? Tua kikum le. Ei mimal in ah ei deih dan in ah i teel thei diam? Cih dan hi lo dia. Ok, tua i Lai Siangtho mun a ngaihsun kik un la maw. Tuate in ah ei deihna bangin ah i teel thei diam? Mate. Ahih kei leh Pasian in ah hong hawmsak dan maw, ei mimal hong piak ngiat ahi diam cih kikum nei le guai. Bang cia? Teel thei ding, ci leh khat in hiah. Ok. Bang hang teel thei ding cih na kiging sek pah un la maw. Tua khit ciang a dang e, gen beh nop om lai dia, a dang, a dang. Kei bang Pasian i silpiak cih pen teel thei lo a um kai ve. Thu nih hi pah maw. Teel thei ding. Kei tawh le bang hang teel thei ding cih hong gensak pak aw le khual. Mai pai lo maw? Talent a gen hi ven maw? Aina, dena na khat sungah genna. I talent, mihing khat in pen talent khat lian bek nei cih dan a om lo e. Ka cihte i hih theih tuamtuam kinei maw? Ei i sep theih, ei i kivak tuamtuam pen kinei na. Tua khempeuh lak pana, a na khempeuh ah ma i pan zawh kei leh zong ei i uk pen maw, Pasian a dingah i hih nop, i kipiak zawhna penpen om ding e. I sep theihna penpen maw. Tua pen en teel thei e. Idea. En teel thei e, ei hih nop pen Pasian thu gen ding maw, ahih kei leh, Pasian nasemte khawng sum le pai khawng huh nasep cih dan a tuamtuam, panmun tuamtuam suak ve. Tua khempeuh pen en teel thei mah hi hang a ci mai ngei kei bang. Ok, a dang e om lai dia. Guai, kam tawm siang e. Kei a pen tua ka lungsim a om maimai khat hong gen dih ning e. Teel thei cihna, khuapi in teel thei cihna munah ken ka dih, ka comment nopna khat ah a hoih lam in ah, bang hiam cih leh ken ka talent thei lo, ken kei neih Pasian hong silpiak pen ken thei lo, nai lo ka hi ve. Ka theih loh tak ciangah ken sin kawikawi e, gentehna in, thugen kisinna cih khawng, a kei mite a ding thungetsakna cih khawng kisin kawikawi e. Mite a dingin piakkhiatna, sumpi tawh piakkhiatna, mite a dingin ah ka hih theih dandan pia kawikawi in ah, kisin kawikawi in ah, koi pen ai tam maw Pasian piak ci-in ah zong kawikawi ngei maw kingei guai. Tua khit tak ciangah eite in zong Pasian hong piak ka talent bang hiam ci-in ah Pasian dong kawma, thungen kawmkawma maw taw, Pasian hong piak talent pen bang hiam ci-a i sin kawikawi a, Pasian kiangah i nget ding, Pasian kiangah i zonzon ding, mundangah zong lo a, i lawm i gualte tungah zong lo a, Pasian kiangah i zon ding. Tua khat hong comment nuam ing ei. Ok. Pasian kiangah i zon ding ci maw? Tua le kei muhna dan ci ni maw? Hih pen Silpek pen kiteel thei lo hi ka cihna pen bang hang hiam cih leh, na zon na ngaihsut un la maw, na gen nop vua leh tun. Tun mi khat in ah, hia singno ci ni, singno kum hia. Singno ci ni maw? Singno in ah gentehna bang, aman pen man zaih nuam ding ci ni maw? Man zaih nuam ding, tua khit ciangin ah la sa nuam ding, tua khit ciangin ah music tum nuam ding ci ni maw? In ah tua pen aman sem thei mai ve maw, sem thei. Ahi zongin ah tua a sepna sungah mate, amah i sep ding hi cih a kitheihna pen a nasep a mukhiate tung pana maw, i telsiam tua pen. Tua pen Pasian in ah, gentehna bang aman man zaih ci ni maw, man zaih in ah, man zaih, singno in man zaih. A tua a man zaih pen amah bang ci lo maw, aman amah i ngaihsutna, lungkim pha lo, ahih kei leh lungkim ci ni maw. In ah tua pen amah a man zaih pen hong post khia ci ni maw, mi muh dinga hong post khia in ah, tua pen mi in a muh tak ciangin ah bang ci muh, aw, hih pa pen man zaih ding hi ei, ahih kei leh mate, hih pa pen a man zaih siam ei ci ei zong, amah mipi muhna tungtawn pana, amah i nasep zia ding mate, amah i talent ahih leh ahi lo pen kimukhia thei. Tua ahih manin ah, ei i nasepte pen mate, i lungsim sungah bang ci dam, ei i nasep khat ci ni ei, i lungsim a suakta khat leh, bang ci dam maw, i lungsim a suakta lo ci ni maw. Gentehna bang tengah, la sa sa ahi zongin ah, kikhawm, ahih kei leh music tum in ah lungsim suakta lo cih khawng pen mate, tua pen ei i talent hi lian lo ei tam mate, i sep zawk ding a thupi zaw ei a ding om zaw ei tam cih khat mate. In ah tua pen i kei i muhzia maw, ahi zongin ah, no i muhzia zong om ding. In ah ei i muhzia a gen nuam i om lai dia guai. Nidanga kigen ngei bang hiam cih leh, khatvei ci, gua a tuamtuam gua om zihziah in ah, tua pen a pu a huan neipa va pai in ah, tua a gua pen sat hi ci ve, tuate a guate pau thei e maw, tua hun lai a guate pau thei. Kei pu kei seng ding ci, khat in kei lawh ding ci, khat in ah, a tuamtuam kei ak bawm ding ci in ah na awng ngeingai ci. Tuate a pu in ah, koi, nawngkai uh ci, ci in ah, sat mengmeng in ah, tua khit teh tuizawna bawl hi ci ci ve maw. Amau deihtel pen hi masa lo hi dan ahi ve. In ka cihnopna hi takah bang om hiam cih leh, tua pawlkhatte sawltak ding, pawlkhatte tua ding in a seh hi, ahi zongin ah a pia hi ci. Ei deih i lak theih zong hi masa diam ci maw. Ahi hang ci mai ni, hih talent le nasep pen i khen siam ding zong kisapna ciang khat om e maw. Khat veivei ciangin ah Pasian i hong koihna mun zong om ding a, i ukna mun zong om ding e maw. In ah hih sangsia pawlkhat bang maw, makai pawlkhat bang pen bang ci hiam cih leh, Pasian hong sepna plus ama uk khat om ding hi ci ve, makai picing maw, a kigen khopte. Ka siapa khat uh bang pen Lai Siangtho lam sangsia hi-in ah amah thuthuk thei pil mahmah in ah, a yang ah a inn ah va pai leng maw, amah lettama uk cih taka uk ta leuleu hi, Doctor Boxer maw. In ah ka gennopna bang om hiam cih leh i talent zong om kha ding, a yang i nasep om hi maw, a koi ah i tai sawm zong, koi Paul in a teel masa na mate. A yang ci mai ni, Pasian ading a kipiakhia, Pasian in a talent piak, a gift ci mai ni maw, a nasep hi lo in ah a gift a a piak zong om lo ding e, a kipiakkhiatna tungtawn a. I theih ziau ding ci mai ni maw, a pawlpi dang khawng a gen leng, tua sangpi bang pen a nu a pate in ah thu, bang khatte ah ka tapa pen la siam ngiat ding ci-in ah, a nidang a tua ci lo pen Pasian in ah damdam a a ngetna, nu le pa tungtawn a a ngetnate hong siam hi cih khawng zong kigen e maw. Ka gennopna tuate zong val kenteh. A hiang in ah Pasian i hih taka Lai Siangtho mun ah hi leh a seh pawlkhat bel om ding hi mate, a bel tuam seh zong om ding a, a hiang in ah i uk le i talent Pasian i hong piak pen i tel leh tua tawh zong pen Pasian na nak sep theih luat hi ci maw, tua kei muhna hi. Ok, dang gen pen na pom lai dia. A gen pen na pom kei leh, Wednesday ni a kahto ni maw. In ah a kisangkhai Jesu hong letsongte ci leh, a kisangkhai Jesu hong letsongte. Gua hi a kisangkhai Jesu hong letsongte ci leng, hi a kisangkhai ci-in ah Jesu a kisangkhai dia kia leh a letsongte a sangkhai zaw dia. A kisangkhai Jesu hong letsongte ci maw. Hih tengah Late dawng 60 le dawng 8na, tang 10 le tang 8na sungah en lehang, Paul in Jesu pen a thokik a kisangkhai, gualzo le a sanna pan ama mite piakkhongnate piakhia ci hi ci. Bang letsong, bang ngimna tawh piakhia hiam ci, tua na ngaihsun un maw leh. Tua khit ciangin ah a nuai ah paisuk lehang, dena i kam ngah ci ni maw. In ah a kisangkhai Jesu i piak, pawlpi a piak ci ni maw, letsongte in ah dena sawltak za cihte maw, kamsang za, thuhilh siate, tua khit ciangin ah pawlpi kep, lahilh siate cih bangin ah kikhen hi ci maw. In ah Khrist in bel hihte pen bang ci, nasep thupi sep nading ci ni maw, nasep thupi nasep sep nadingin ah Khrist in hong piak hi ci. Guai tawh le hih tengah dena dotna ci ni maw. En kik pak lehang Efesa lian 4 neu 11 panin ah 13na, Pasian Tapa i theihna le thu upna ah i kithu khat in mate, kithu khat in ah khangcing suakin Khrist cingtakna i banto thei ding hi ci mate. Hih tengah a Lai Siangtho in ah Khrist Tapa i theihna le upna ah kithu khat in khangcing suakin ah Khrist i ban thei ding hi ci leh, gua hih Khrist i bat theihna ci leh, hih Khrist i bat theihna tawh kisai mihing in pen Khrist hih ci ngaihsun leng pen kiban thei ding hiam mate, ban zo ding hiam cih hi leuleu ei. Kiban thei ding hiam ci. A Lai Siangtho mun in lah mate Khrist i cingtakna i banto ding hi ci. Hih pawlpi mate bang a gen nuam hi ding hiam ci leh, gua hih tengah kikum leuleu ni. A khatna mate tua dotna a baih penpen dingin ah mate ban thei, ban thei lo ci a dawn zawh dingin ah, Khrist i cingtakna pen ban thei ding hi hiam? I pawlpi nasepna in ah ban thei ding hi mate. A dang a gen nuam i om lai dia guai. Hih Pasian i silpiak ci ni maw dena, hih i kam ngah sunga teng ci ziau ni. tua tengah a silpiakna mate, tuate in ah Topa i theihna le thu upna mate kithukhat in, thu upna kithukhat. Thu upna kithukhat in ah bangci in ah, khat in ah khangcing suak in, thu upna kikhat in ah mate khangcing suak in ah, tua bang hi leh pen bangci Khrist i cingtakna mate i ban thei ding hi ci. Tua leh hih kipumkhatna sungah ci ni maw, i pawl sungah ci ziau ni. Khrist i cingtakna i bat zawh loh nadingin ah ci mate, i bat theih loh nadingin ah hong daltan ci ni maw, hong khaktan pen bang, a kipumkhat theih lohna mate, tena kipumkhat theih lohna nai sinte na mate, a kiniamkhiatna cihte mate, tuate nei leng pen a kithukhat in ah mate, Khrist i cingtakna pen ban zo ding hi hang. Khrist i cingtakna pen nei ding hi hang mate. Ci ni maw, tua khit ciangin ah, hiah a nuai-ah en suk le hang. A nunung pen khat in Adventist masate a ding a thupi mahmah hi a, Ellen G. White kha lam le song sante ahi hi. Ci le Kha Siangtho in nungzuite hun lai pawlpi a ding bek mah kha silpiak kipsak nei kha hiam ci le, hih tengah dotna. Lai Siangtho in nungzuite hun lai pawlpi a ding bek mah kha silpiak kipsak nei hiam ci le, guai, hih kha silpiak pen tu hun a ding zong om lai maw, kei le nungzuite hun lai pek a ding hiam ci le, hih a gen nuam i om dia? Hi lo in ah mate, nungzuite hun lai bek hi lo in ah, tu hun in zong mate, ei hun nunung ah ci ni maw, ZSC pawlpi a dingin ah zong pen Pasian in hih kha silpiak pen omsak lai mate, a khang a khang in ah Pasian in hong pia toto lai hi cih kipulakna mate. Tua khit ciang Wednesday ni sinna a gen nop om dia guai? Gen pen nop om kei maw? Om dia, om leng ding zo un maw? Tua khit ciangin ah Thursday ni sinna paito ni maw, Khrist sungah khangto ci le, hih Khrist sungah khantona, hih tengah hih Khrist sungah khantona cih tawh kisai in ah, dena tawh a kibang lo mate. In ah Paul in Khrist bangin a picin nading bang gal peuh nei thei lai ding hiam ci le guai, Khrist sungah i picin nading ci ni maw, i picin nadingin ah bang gal, gal tawh kisai maw, hiah buaina tawh kisai khat hong pia in ah nei thei ding hiam ci. Efesa a lian 4 a neu 14na en le hang, upna mate eite pen khangcing hi ta mate, naupang hi nawn lo. Cihna gen tua khit ciangin ah a nuai en suk le hang, Paul muhna ah ei hun tawh kibang lo amau kim kawta mate upkhialhna le khemna cihte in thu-um mite lauthawng den ci hi ci. A vakvai upna tawh kisai in gentehna nam thum zang hi ci maw. A picing lo, naupang bang, naupang na hi nawn kei a ci maw. Tua khit ciangin ah tuipi tungah lauhuaina, upna tuamtuam in ah huih nung bangin ah hong mut ci ni maw. Mipil misiam khemsa ci maw, sum kikham mite, khut khem siamte khemin om ci hi ci. Paul in ah Greek pau in ah kubeia ci maw, tua pen in ah gatang kimawlna ci maw, gatang kimawlna cihna zanga, zawkhemna cihna maw. In ah guai, hih tengah en pak leng hih thu thum tengah maw, a picing lo naupang bangin ah mate ci le, hih a picing lo naupang bang a ci in ah bang a gen nuam ahi dia? A picing lo na, upna i cih tak ciangin ah mate gentehna, khatvei mun khat ah pastor khat om hi ci ve. Tua le a pawlpi sung vua biakinn lam ding hi ta. Upate khat hong pai. Sia aw, i biakinn pen tua ci lam ni mate, designer pen tua ci ni na thah nih, gentehna bang thah nih hisak ni ci. Aw ci, ai ve ci. Tua le khan pai leuleu. A siapa kiang, sia, i biakinn lamdan ding pen tua ci ni ci, a dang khat a hong gen. Aw ai ve ci. Tua banga upa khat khan pai in ah, a siapan la amau i ci bangbang pen aw, aw, aw ci cianga, aw ai ve mate, ai ve ci, tua dan ci kawikawi ci a zi zong a lungkham hi ta. Nang sia khat makai khat hi ve cin, thu khat khensatna khat nei buang ve a ci a le ngaihsun deda in. Aw tua na gen zong ai mah ve a ci dana mate. In ah upna lamah picing lo i cih tak ciang mate, um kawikawi mate, sang kawikawi ci. Pasian thuman sungah thuktak lul, thukhat sungah thuk takin ah lut lo in ah um kawikawi, sang kawikawi ci ni maw. Aw, ai ve, ai ve ci kawikawi cihnate in ah, naupang, upna lamah naupang ci ni maw. Ke tua khit ciangin ah tuipi tungah lauhuaina, mate, tuipi tungah lauhuaina ci ni, tuipi tungah lauhuaina a cih in ah upna tuamtuam in huih bangin ah a mut ciangin sukhoih to hoih, sukhoih to hoih maw, in ah hoih kawikawi ci ni maw, in ah tua bangin ah a omte ci ni maw, upna tuamtuam, dina i gen mah bangin ah, mate, dina i gen zong hi pah lele. In ah, sia khat in ah thu pen hi mah vaw ci kawikawi cih bang, mate, in ah Lai Siangtho thuthuk, Lai Siangtho pen upna kician neih nading maw, upna kician i neih ding, mipil misiamte khemsa ci ei leh, mate, dangnal khat i thugen khat pen, mate, zaknop sa in ah tua, ci dangnal ci zen. Khat i thugen pen, mate, in ah man maw man lo cih kan nawn lo, mate, Lai Siangtho zong check kik nawn se lo in ah, ei i hoihsak banga, mate, ei i nuntakna tawh kituak ciangah en a mansa ziau, mate. In ah ei i nuntakna hong sukkhak tak ciangin ah en diksa ziau, hoihsa ziau in ah tua pen pom kawikawi, pom kawikawi cih dan maw. In ah tuate pen mipil misiamsate khemsa i om loh ding ci leh. Hih tengah, Efesa lian 4 a neu 10na panin ah 16na, na khawlsak unla, pheksa na simsak pah unla, mate. A cidam pawlpi in a cidam pumpi tawh koici kibang hiam ci leh, Efesa a lian 4 a neu 15na ngai pak ni maw. Itna lungsim tawh thutak genin, lutang ahi Khrist tawh i kibat dongin i khangto ding hi. A lian 4 a neu 15 le 16. Ama ukna mangin pumpi na a tuamtuamte a kituak takin kizom a, amaute limtakin a kizop diamdiamna hangin pumpi pen pumkhat a suak thei hi. Pumpi na a tuamtuamte in amau sep ding ciat hoihtakin a sep uh ciangin itna hangin pumpi khangin a cingtak a suak thei hi. Ok, hih tengah mawte pawlpi cidam nadingin ah itna hangin ah bang ci a le? Khatvei nong sim lai pak de, itna hangin ah cihna teng pan. Itna hangin pumpi khangin Itna hangin ah, itna hangin ah pumpi khangin ah mate. Itna i neih a le pen i pawl sung khangto ding mate. I kipawlna khangto dingin ah a cingtak hong suak ding hi ci maw. Ke Thursday ni sinna gen pen na pom dia. Om kei le Friday ni kikup beh ding sinna nambat khatna hong simsuk ning maw. Inah letkhiatna pawlkhat in, tuahsukna pen kahtohna ma-in om masa hi ci-a, amah hong tuahsuk masa hi, amah hong tuahsuk masa hi, maw ci dina, sia pai hong gen ci ni maw. A dang khat, a dang letkhiat mite in Greek ngaihdan bangin zui-in mate, a kahto a tuaksuk hunte nusia ziau lel hi ci maw. A letkhia dangte in ah Greek pau nak zuih zaw uh a, a kahto le a tuaksuk gentel lo hi ci maw. Bangci kahto cih pen leitungah hong tuaksuk kei le kahto kik om lo ding a, Tuesday ni sinna sungah mate Late dawng 68, tang 18na zui hi tuak a, Khrist in vantung kahto khit ciang Kha Siangtho in hong tuaksuk kik hi ci hi mate. Hih Khrist na Kha Siangtho in ah vantung kahto khit cik tak ciangin ah hong tuaksuk a cih tak ciangin ah mate, a Pentecost ni a kilang pah mate. Pentecost ni a Kha Siangtho in a sepna maw. Tua khit ciangin ah a nihna, salte paipih Lai Siangtho lui la, dena Late gen bulphuh in ah, Greek pau Lai Siangtho bu a cih pen maw, Septuagint maw, a cih pen Paul in Efesa a lian 4 a neu 8na sungah salte paipih hi a cih pen a cihnopna taktakah salmat bangin a mat mite, mate, salmat bangin ah a mat mite cih bangin ah kilet zaw hi ci. SDA pawlpi in Khrist in thawhkik lai-in thawhkikna tuamin a thokik pen vantung kahto ciangin tonpih hi ci hi ci. Matthai lian 27 neu 50 le panin ah 53na. Hih pen in buh buhlom vikna tatkhiatte an pal hi a, vantung Pa mai-ah pulak to hi ci maw. Ok, tua leh tu kal sung i lesson sinna tawh kisai a vekpi-in en kik pak lehang mate, kipumkhatna Khrist, a kipumkhat Khrist pumpi mate, eite pen Khrist pumpi hi hang mate, i sep theihna mun tuamtuam om ding mate, ei i pan mun ciatciat ah ci ni maw, ei i sep theihna sun ciatciat ah semkhawm in ah, i pankhop tak ciangin ah Kha Siangtho in hong makaih a, tua in ah Khrist i a kipumkhat Khrist mate, a kipumkhat pawlpi, a khangto pawlpi hi hang cih, tua pen Kha Siangtho kimakaihsak ding hang mate, i siamnate pen gawmkhawm in ah mate, in ah gawmkhawm in ah, sungkhawm in ah pawlpi ah i zatkhop ngeingai ding cih. Gua hih lesson tawh kisai gen beh nop, hilh beh nop om pak dia? Om kei a leh, tua zah ciang ci ni maw, lungdam ei leh. Lesson hong makaihsak Sia Thangpu tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah naupangte tung panin ah kam ngah genna le lasakna ngai hi ni. Kam ngah gen nang neisak naupangte tawh lungdam mahmah hang. Tuna mai hun gel nang zasak ning. Maikal cidam a Sabbath i zat kik theih leh chairman sep nang neihsak dingin ah Nu Nuam Kok. Mission News gen nang neihsak dingin ah Pa Piang. Pasian min phatna la pawl na saksak dingin ah Nu Niang Neu. Lesson makaihsak dingin ah Elder Cin Ngaih Thang hi ding hi. Tuna hun om lai a leh siate a phen hi.